Þetta voru 18. tímabilið, 8. Íslandsmeistaratitillinn, hvernig líður með þetta? Talaði að þú væri svona frekar róleg í upphafi tímabilsins, hvernig svona fannst þér þitt tímabili vera? Heimastúlkur byrjaði leikinn af krafti og var fyrri hálfleikurinn einstefna. Þegar gengið var til búningsherbergi var staðan 3-0 fyrir Selfoss. Kristrún Rut Antonsdóttir, Brenna Lovera og Þóra Jónsdóttir með mörkin. Þar bættu við fjórða markinu fljótlega í síðari hálfleik með marki frá Katie Heap. Eyjastúlkur tóku þá við sér og skoruðu tvö mörk með stuttu millibili. Fyrir skoraði Þóra Björg Stefánsdóttir úr vítaspyrnu og fjórum mínútum síðar skoraði Viktoría Sakíková og staðan 4-2. Eyjastúlkur sóttu stíft eftir þessi mörk og þá opnaði á skyndisóknir heimastúlkum sem nýttu sér það og bættu við tveimur mörkum frá Magdalenu Önnu Reimus. Lokatölur á Selfossi 6-2. Allum var öllu rólegri stemning þar sem liðin skiptust á að sækja. Ekkert var skoraði fyrir hálfleik og eina mark leiksins kom tæpu korteri fyrir leikslok. Danny Rhodes fékk þá frábæra sendingu og komst ein gegn markverði Þórs Káa og kláraði færi vel. Fyrsta markið kom snemma leiks. Á fjórðu mínútu barst boltinn fyrir mark Blika stúlkna. Það ætlaði að hreinsa frá, en boltinn fór í Kristínu Dís Árnadóttur og þaðan í markið. Blika stúlkur voru grimmar eftir markið og sóttu það sem eftirlifði fyrir hálfleiks en tókst ekki að skora. Síðar hálfleikur var með sama snið og sá fyrri. Blika stúlkur reyndu hvað þær gátu að ná inn jöfnunarmarki. Tiffany Sorn Pau, sem átti stórleik í marki Keflavíkur, gat þó ekki komið í veg fyrir jöfnunarmarkið á loka mínútu leiksins þegar Selma Sól Magnúsdóttir fylgdi eftir skoti Hildar Antonsdóttur og setti knöttinn snyrtilega í netið. Lokatölur í Keflavík 1-1.